Bonjour, bonjour. Voilà, comme promis, nous voilà à la session de pêche. Ce matin, j'ai tiré une carpe de 3 à la canne à coups. Me voilà. Hop. Et alors là, vous avez les canaux lancés. Encore rien. La petite valise. Voilà. On est bien. On est tranquille. Tout va bien. Oui, donc ça c'est la canne Caperlan. La 9 mètres, la 500. Elle coûte 150 euros. Assez léger, assez robuste. Elle est pas mal, franchement à conseiller. Voilà, salut!